Okey, rukun usrah. Rukun usrah ada tiga, salasah. Okey, yang pertama rukun usrah ialah at-ta'aruf. At-ta'aruf. Ejaan dia alif lam ta'in alif rafa. At-ta'aruf. Okey, apa maksud at-ta'aruf? At-ta'aruf maksud dia berkenal-kenalan. Okey, yang kedua rukun usrah ialah at-tafahum. At-tafahum maksud dia saling memahami. Alif lam tafa alif hamim, memahami. Okey, dan yang terakhir sekali ialah at-takaful, at-takaful ataupun at-ta'awun, alif lam ta'in alif waw nun. Apa maksud at-ta'awun? Jadi at-ta'awun maksud dia tolong menolong, saling tolong menolong. Okey, jadi saya ulang balik, rukun usrah ada tiga. Pertama at-ta'aruf, yang kedua at-tafahum, yang ketiga at-ta'awun.